Raja kamaya, raja ni mwktwi hao kwlai maya, obo okra chakra siri sa saya sari. Raja hwnkhe kese kamaya. Bo raja ya hainmang kau. Nokol raja ta, hainmang boni nokol mwktwi phai ta. A mwktwi nukma bai se twma wngkha. Tiprasa rok raja kala ha oma, swba karo bo hwnmale Patal Kanya karo phu. Tale Patal Kanya le raja no karo thai tong. Patal Kanya ni bagwi tangwi raja maka. Raja no karo mani mangsi Patal Kanya no area ta harodi. Engral ho. Tei waisa tang sapika NRC ni rang namani area ta harodi. Tipra Motha ni thansa o phaiya khe Patal Kanya no ta harodi. Tangwi ma kiri Patal Kanya no. Tangwi ma kiri. Karon Patal Kanya kwbwi no twigwi kebo no kiriya, kwbwi no twigwi choba khainai. Pradyot phaiya bwswkang se Patal Kanya saichung choba khai tongo. Pradyot ba miya ni si. Pradyot no sini rwnai se Patal Kanya. Bo Congress o tongphuru ali sakhlai Congress khai tong sabo aphuru bubagra hi khaprwng thangsa. Patal Kanya ADC election o bubagra, bubagra, bubagra hi sini rwmani pore se bubagra hwna rwngbai bwle. Abo se tini le Patal Kanya se bubagra no hamjakliya hwnwi Patal Kanya ma se ma hamjaknai hwnma khene de jabardast khe se. Tabo kok khe oro si. Tipra Motha rok thansa, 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 thansa phaidi hwnwi hwno. Patal Kanya no thansa phaiyani lama kasodi hwno. Kaham kok. Thansa jotono naiyo. Modi bo naiyo joto sabka sath mane joto loge baksa khe samung taimani. Kintu bo je thansa, thansa hwno, bo jaga thansa wnglainai hwnmale ha baklainai bangsi thansa wnglainai hwnma khne de. Tipra no se baknai pho, Greater Tipraland.